Бу биһиги олохтоох администрациябытын кытта межведомственная пожарно-техническая комиссия буоламмыт, бу маневреннай фондаларга баһаарта сэрэхтээх буолуу рейдатын ыыта сылдьабыт. Аха. Уоккутун, күскүтүн куруук көрө истэ сылдьыаххытын наада. Уонна таххан бараргытыгар уоккутун барытын арааран, обесточи гынан. Онтон баһаар буолар түгэнигэр эһиги баһаарнай чааска хада эриэн сиэр нөмөрү билэҕит дуо? Бу курдук Бэрдьиэстээхтээҕи 16 нүөмэрдээх баһаары торохсуһар этэрээт сэрэтии үлэтигэр инструктора Наталья Иванова нэһилиэк дьаһалтатын исписэлиистэрин кытары маневреннай дьиэлэр квартираларын көрүүгэ рейдэҕэ таҕыстылар. Маннык кэрийэ сылдьан сэрэтии уонна кэтээн көрүү үлэлэрэ ыйга биирдэ маневреннай дьиэлэр хосторугар уонна элбэх оҕолоох уустук условиялаах социальнай өттүнэн ыарахаттардаах дьон ортотугар хайаан да ыытыллар. Сахабыт Республикатын правительствотын 777 сурааҕар олоҕуран 2023 сылга Горнай улууһун бары нэһилиэктэригэр межведомственная пожарно-техническая комиссиялар тэриллибиттэрэ. Уопсайынан онтон маннык маневренный фонда кутталлаах биир маннык ылан көрдөххө, потому что элбэх киһи олорор. Маневренный фонда уопсайынан полностью автономный дымовой пожарный извещателинэн оснащенный буолар. Сэттэ тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх улуус киинигэр маневреннай дьиэ ахсаана биэс. Манна олоххо-дьаһахха уустуктары көрсүбүттэр, соҕотох саастаах дьон, ону тэҥэ дьиэтэ-уота суох олорон хаалбыттар күн бүгүн бу дьиэлэргэ олохсуйарга күһэллэллэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр биэс маневренный фондалаахпыт. Онно уопсайа 34 кыаммат ыал ТЖ семьялар олороллор. Баһаарынай өттүттэн итэҕэстэр киирдэхтэринэ, аты бу дьаһалта өттүттэн көннөрүүлэр үлэ оннук барар аһа. Бу күн Парфенов, Павлов, Молодежнай, Пионерскай уулуссаларыгар турар дьиэлэри кэрийэн көрүү түмүгэр сорох кыбартыыралар ааннара таһыттан, сорох кыбартыыралар ааннара иһиттэн хатааһыннаах буолан биэрдилэр. Ол эрэн көрсүбүт олохтоохтор бу курдук сэрэтии үлэтэ кэмиттэн кэмигэр барара наадалааҕын этиннилэр. Иккиэн кырдьаҕас дьоннор олоробут пенсиялаах. Уон иккиэн инбэлииппит. Маннык баһаарынай туохтар кэлэн маннык кэлэн көрөллөрө, сүбэ-ама биэрэллэрэ Үчүгэй. Манна уопсайынан хас сыал холоруох быһылаах бу дьиэ? Бөттүгэр түөрт ыал баар, оннура өттүгэр сэттэ тоҕус ыал баар. Соседтарга тэтэгэлэр да? Аха, үчүгэйдэр. Бэрдьиэстээх маневреннай фондатын дьиэлэрэ үксүлэрэ хара маҥнайгыттан уһун кэмҥэ дьон олороругар ананан тутуллубатах объектара буолаллар. Ол курдук тэрилтэ хонтуората, гостиница, оҕо уһуйаана, төрүүр дьиэ этилэр. Ол бэйэлэрэ сыл ахсын эргэрэн самнайан иһэллэрэ харахха быраҕаллар. Маннык баһаарынай өттүттэн сэрэтии, өйдөтүү, оттон олохтоох дьаһалта өттүттэн көрүү-истии, тахсар итэҕэстэри туоратыы кэмигэр ыытыллар буолан, дьолго маневреннай дьиэлэргэ уот туруута бэлиэтэммэт. Ол эрэн хаһан баҕарар таҥара сэрэҕи сөбүлүүр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.